J'ai cru pendant longtemps que ma vie, seulement ma vie à moi qui n'est plus à moi, qui n'est plus à moi, qui échappe à mon délire. J'ai le délire vaste dans la paume de ta main, dans la chaleur du sein de ma bouche. Qui ? J'ai cru tout ce qu'on disait de moi. Alors, j'ai inventé un nous, plus héroïque, dans les rues lamentables où je suis née un jour ou une nuit, je ne sais pas. Mais je pense que c'est la nuit. La nuit, c'est plus classe. Les étoiles y naissent, non ? Les étoiles y crèvent. Et tout finit ? Nous allons faire énormément de bruit. Je vais entre les tombes, entre les fleurs flétries, les fleurs que j'ai flétries, les suçant doucement, mâchant un billet, aride sirène révulsant un sourire, à mi-hauteur des blés incendiés, que ravagent les faucheurs souriants, mortels et immortels, tous saignant des lèvres pour sourire. Les oies blanches s'ébrouaient dans le marais jaunâtre, livide, nuit livide. Monsieur Prud'homme s'économise, baille, les jokers s'épuisent. Le ventre vide, le ventre plein, Bachot crée un poème adossé aux bananes. La grenouille fait ploc, on tombe sur l'oie, on rejoue, on revit infiniment, on meurt et on revit encore. Décidément, je veux tous les symboles. J'achète des dictionnaires pour apprendre à parler car je sais déjà rire. Jeter sur l'oie, arracher ses plumes, les ramasser pour écrire. Joker à talons, rose, bien flashy pour danser, bien mal, histoire d'avoir bien mal dans les escaliers. Il lui faudra des rubans roses pour jolie poupée incendiaire, dans les vitrines, les vitres éclatées. Bondis, scorpion, sur le dos du lion. Renard dans la cage aux poules, la cage aux folles. Va chanter tout le jour encore. Dans la cage, il faudra des barreaux pour les ouvrir, comme des rideaux de soie. Prud'homme a mis des rubans aux barreaux. Le ventre vide, le ventre plein, nous ferons la fête des fleurs ravagées, des fleurs immortelles ravagées. Mais par qui ? Par quoi ? Il va y avoir un terrible orage, et ce sera sur vos chaumières. Bien de la foudre, bien de la paille. Mélangez tout ça, faites-moi boire, faites-moi encore boire. Je recracherai tout, je vomirai tout, et ce sera une nuit d'hiver. Et l'été, je vomirai tout le sable des déserts, et ce sera sur vos chaumières. Les oies blanches, est-ce notre chance ? Et leurs plumes si douces comme mousse ? Je préfère bondir sur ma chance. Est-ce vil ? Arracher leurs plumes pour écrire. Elles ont le foie gras à Prométhée. Quel aigle fallait dévorer ? Elles ont le foie gras au repas de fête. Tous les prud'hommes sont là. Il y a même l'oncle, cette espèce de fou. Oh, il déraisonne, il nous emmerde. Je crois que je commence à l'aimer. Qu'est-ce qui va lui manquer ? Un bonnet d'âne ? Nous ferons énormément de bruit. On ne préviendra pas les voisins, oh les vilains. Pas de mots dans l'ascenseur. On prendra l'escalier. On chahutera tous les petits anges. Encore. C'est la Vierge à l'enfant. Mais je n'ai pas de Vierge. Je suis une enfant. Gaucher, si gauche dans les escaliers. Avec conséquences aggravantes. On ne gravit pas, on danse. C'est grave et on adore ça. Alors on danse. Oh, instant, arrête-toi, tu es si chouette. La Vierge à l'enfant laisse tomber l'enfant déjà affamé. Il se jette dans la chaleur du sein, jaudé, bien mal perdu. Qui de nous l'aurait cru ? La Vierge joue au dé, quelque part au bas de l'escalier. Elle chausse ses talons enrubannés, avec les plus grandes aiguilles. Ce sera mieux pour descendre, pour danser. Elle cherche quoi ? Elle cherche pas l'ange, elle cherche le déchu. Le déchu bien ivre. Ondule, trace des cercles, retrouve ton idée. Tu me diras des vérités qui me feront exploser. On jouera au dé dans les escaliers, incendiés de nuit. Car les dés reflètent les étoiles. Une à six, pas toutes. C'est toujours le scorpion sur le dos du lion.
C'est toujours la même constellation, la même obsession. Joker, pour pas se ravager davantage, ravage un peu autour de lui, et le pendule ne cesse d'osciller. C'est la Vierge à l'enfant, sans enfant. Elle a laissé tomber le dé, vous me direz, c'est 1 à 6. Mais faudra me dire quand même, on n'est pas sûr. 1 à 6, c'est pas toujours la même constellation, n'est-ce pas? Un jour j'aurai une bonne étoile. Pas toujours la même constellation. Les Saturniens finissent par crever. On monte l'escalier, en talon, les aiguilles sous roche. Le talon, ce n'est pas l'esclavage, c'est la canne aiguille. Vous savez, celle qu'on sort de son fourreau. Vous savez, celle qu'on croit, on va pouvoir s'appuyer dessus. On croit, c'est la béquille. Mais là, d'un coup, à la fin de l'envoi, on touche tellement. On éclate les vitres. On peut s'y regarder, les visages brisés. Je suis explosée et je danse dans les escaliers. Enchantée vraiment de vous croiser, oh monsieur. Où allez-vous de si bon pas? Où allez-vous, fonctionnaire? On fera des heures supplémentaires. Allez, venez, on va le descendre et en talons, s'il vous plaît. Arrêtez avec le soleil sur vos pantoufles. Arrêtez avec le jaune poussin. Ce qu'il faut, c'est jaune livide, jaune paille. Il y aura un formidable orage et ce sera dans votre vitrine. Il y a 20% aujourd'hui. Oh, arrêtez, ça va être chouette. On aura des aiguilles. On ne lira pas le marquis. On va faire un jeu. On prendra les aiguilles, les talons dans nos mains. Allez, jetez-les dans votre vitrine. Comment? C'est trop pour vous? Oh, monsieur Prudhomme, donnez-moi vos mains. Elles sont toutes ensanglantées. Donnez-moi vos mains. Je vais prier pour vous, mains jointes dans le sang. Oh, monsieur Prudhomme, il y a du soleil sur mes pantoufles. Regardez, je n'ai pas de vierge à l'enfant. Il y a juste ce pendule, vous le voyez? Oh, priez pour moi, monsieur. Je prierai les mains ensanglantées, car aujourd'hui, il y a 20%. On fera les courses ensemble, on sera sauvés. On sera sauvés, n'est-ce pas? On rira bien ensemble, il y aura même l'oncle. Allez, venez, on va faire une drôle de fête. Et surtout, vraiment, n'oubliez pas vos aiguilles à tricoter, vos dés à coudre, je veux tous les symboles. Il va y avoir un formidable orage, il vaut mieux s'abriter. Je n'ai pas de chaumière, je me ramènerai chez vous. Et là, comme une ombre, dans vos plus mauvais rêves, je vous hanterai. Je serai là tout à côté de vous. Je compterai sur vous pour me rassurer. Prenez-moi dans vos bras. Je n'ai pas de vierge, je suis une enfant, avec un rire un peu forcé pour vous aimer. Pour vous sourire encore. Pour vous sourire, qu'est-ce que c'est? Oh, donnez-moi la main, on fera la fête. Il y aura les oies, elles auront le foie gras. C'est quoi vos goûts? Vous êtes plutôt sur la paille dans votre litière. Mon petit chat, venez avec moi, ne comptez pas sur moi pour être votre béquille. Je ne suis pas votre béquille, je vous tiens dans mes bras. Moi, les béquilles? Non, moi c'est les échasses que j'aime. Vous comprenez? J'aime être bien haut, à votre hauteur. Je vous croise le jour, vous ne me voyez pas. Pourtant j'ai des talons, ils font un bruit terrible. Mais oui, on ne se croise pas assez. Vous êtes où déjà la journée? Vous êtes au travail, au travail, au travail. On fera des heures sup? Il y a aiguille sous roche, non? Ne me vendez rien, monsieur Prudhomme. Il y a quand même 20%. Ne me vendez rien, surtout pas votre âme. Je n'ai pas de vierge, moi je suis une enfant. Je ne peux faire qu'une chose, deux points, éclater. Éclater tous ces miroirs qui vous renvoient à vous, tête dans l'oreiller. Tête mangée par l'hiver et l'été. Tête fatiguée, épuisée, qui dort sur son épaule, qui dort sur mon épaule. Tête ravagée, où les yeux sont absents et le cœur bat, encore mais faiblement. Ranimée par la vente, ne me vendez rien, je sais déjà rire. Éclater les vitres pour se voir en miroir. Fragmenter, on aura des écharpes plein les mains. Faudra jouer avec, je compte sur vous. Je ne veux pas d'invités tristes à mon banquet. Moi, je suffis, j'ai la tristesse facile, facilement exportable. Alors je vous en prie, monsieur, n'apportez avec vous que votre sourire. J'ai un conseil à vous donner. J'aime donner des leçons, ça fait très sérieux. Je n'ai pas de vierge, non, je suis une enfant. J'ai un conseil, coupez-vous les lèvres, bien rouges, ouvertes sur la plaie.
coupez-vous les lèvres, mais pas trop vite. Lèvres coupées, c'est pour sourire ensanglanté. Rien de mieux qu'un peu de chair. Et le sourire pierrot, un peu lunaire. Le sourire triste, façon monotone. Le sourire chenapan de l'enfer. Le sourire mignon, jailleur des roses. Le sourire antique du songe de Rome. Le sourire du dilemme. Le sourire imaginaire au chevet du malade. Le sourire des chimères. Le sourire du poète exilé. Le sourire du passant. Reprenez la chanson. Moi, ce que je veux, c'est le rire éternel, le rire gravé. C'est pas si grave, non? Laissez-moi rire. Je disais toujours cela, laissez-moi rire. Laissez-moi, monsieur, aller, laissez-vous aller. Nous rirons ensemble comme deux bons enfants qui n'ont jamais cru, ni au bien, ni au mal. Par-delà, n'est-ce pas? Ainsi parlais-je dans mes escaliers, à monter, à descendre, à danser, les talons, il y a 20% aujourd'hui. J'ai cru pendant longtemps que ma vie... Quoi déjà? L'aiguille sous roche. Vous savez, je n'ai pas de vierge. Je suis une enfant. Ainsi commence la comédie.